Thungen ni. Nungta Pasian, na tung lungdam kong ko uh hi. Kal khat sung tawntung hawhna, ciahna, zinna, vakna, sangkahna, inn omna, nasep silbawlna, ka hihna bangbang uh nong cing nong kem a, nangmah nong hehpihna hang tawh tuni-in ah hih bang hun pha ngahsak Pasian, na tung lungdam ung ei Topa. A diakdiakin ah kote tawh hun nuam hong zangkhawm thei lo zato a om nupi dimte nuta ka phawk uh hi. Topa in bittakin na kem in, a sawt lo in a nuta un a cidam takin ah inn lum lo lum hong zuan dingin ah Topa, damna mangpipa Jehovah Rapha, amau nuta tawh na omkhawm ta in. A cing a kem Pa Thangpi mahmah zong lungsim pumpi thahatna na guan ta in. Topa nuam ung ei. Tang It Kim te nuta zong ka phawk uh hi. Zato lupmun tung om laitakin Topa, damna mangpipa Jehovah Rapha, nangmah in ah na na lawngdam ta in. Maban surgery nei lai dingte Topa na zawhpih in ah, cidam takin ah a nuta in inn lum lo lum hong zuat kik dongin Topa nangmah bittakin na kem ta in. Maikal ciangin ah treatment nei ding Nu Hau Bawi zong ka phawk uh hi. Topa nangmah hehpihna hong kilawmsak lai in ah, Topa Pasian, Jehovah Rapha, nangmah liamma hangin ah damna ka ngahna uh Topa ama tungah hong tungsak ngiat ta in. Lungsim thahatna hong guan in, pumpi thahatna, thakhauhna, kha thahatna hong nangman hong dim ngiat ta in. Mabante treatment khat khit khat nei lai dingte, kitangsam nate, zatui zahate le leitungah pilna siamna na guat ahi siavuan siamahte, zato nasemte tungah Kha Siangtho nangmah ompihna nangman hong kidemsak ngiat ta in ah, damna mangpipa na hihna, Jesu liamma hangin damna ka ngahna ama nuntakna hong kicingsak ta in. Jesu min suang thu kong ngen ning sangin Pa Pasian aw. Amen. Hei le, lungdam ung ei. Den in ah ka gen ding khat mangngilh ing in ah, den ciang, hun man tak ciangin ah sanpiuh kham takin ne ding hang a, tua khit tak ciangin ah upate inn tungah meeting room ah kimuhkhopna a masa pen nei khawm pah ding hang a, Sunday school siamahte, ya, Mankhan ah maw, Mankhan ah sianu, sianu tuni a khe hat mel lo ciah amah usapi in a kinai penpen maw. Ci ni in ah, tua ciangin ah E&M, Evangelism and Mission te pia maw, coffee hop kawm ci in ah coffee tawh a kinai pen a maw. Ci ni in ah, tua ciangin ah nupi table, Columbus nupi table, amau mi zak lo kal inn papi vive ahih manin ah, muang lel hangin ah inn tungah ya chapel room ah na kahto lai cin maw, WM te maw. Amen. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. Te naute, Topa hoih hi a tawntungin. Tukum i thubulphuh pen picin kum, tha ngah ngiat hi ung ei. Amen. Tha i ngah hia? Ngah ngiat hi. Tha ngah in ka cih ciang kei picing in ka cihna hi kei a, ngimna, lametna, vision, ahih kei leh tupna khat peuhpeuh i neih tak ciang nuam hi. Lai Siangtho gen mah bangin ah ngimna nei lote pen bang ahi a, kisia hi ci. Puan khawng i deih tha om mel nawn kei leh bel a papai hi thei ve. Amen. Puan i deih laiteng khawng a kihampha mah, i cidam, lungsim dam, pumpi cidam cihna hi. Kikhem vet lo ding, kiselh nai lo. Tuni puan thak silteng khut lam dih ni. Oh, oh, kei bek dan ka hia leh. No la, dena om uh pah ding kong sak ve. Den ciang ngetsak phat lai vo. Tua ahih manin ah kum thak ni khawng a, nipi masa khawng, ahih kei leh cih khawng a puan thak neih pen nuam phadiak in ah, kei bang ka ngaihsut dan ah, i san theih kei leh san theih loh dan hi pah in cin ah, puan thak limlim ahih nak leh i nom puan a i leite thutuam, a hoih pian a i lei ahih nak leh biakinn ah silh masa ding. Tua khit ciangin ah mopawi khawng hi pan ding ahi ve. Tua khit ciangin ah sanginn khawng hi pan ding. Tua khit ciangin ah mun dangdang hi pan ding. Tua zong picinna hi. Put God first. Pasian nambat khat a koihna hi pah hi tua. I san theih kei leh i san dan tak hi lo. Tua ahih manin ah picinna i cih pen tua bang nei nei hi. Hai leh, tukum picin kum in ah, khatna i hun picingsak ding hi hang. Amen. Hun zekai den. Mai nipi a kipan nai 2 pen lap setset ding hi ta. A beisa sia pen nai 2 a pen a langtam zaw seh thum zaw seh ni. Company a na i sep tak ciangin ah lap setset hi hang. I lap kei ding leh kiza kholsak in ah, kum khat thapai a a zekai lote pen, kei bang Honda ka sep lai a, kum khat thapai minute 1 zong na uh ciah ngei lo ka hih ciang a, bang ci hiam cih leh, kha khat a gas man 150 hong pia ngekngek hi. Te naute, van le lei a bawlpa, ama innpi sungah biakpiakna pia ding pen lap lo den thapai cih pen. Tua ka ciang kisuang pian ngiungeu kai ve maw. Dena lap lian minute 3 sap a tung lian. Tu zingsang zia aksa malmal in ah, kei pen hong theite zong thei nu cian a na khat peuhpeuh. Kin leng pen kinawh teng tung thei ka cia. Sianu bang thum vei bang ka nawh tak ciang a ciahpih pan ai maw. Tum vua, ya, Nu Niang No in hong hu in ah, tak ciang ya Pa Piang Pu tawh tangkha lek tawh haksa mal kei in ah, kei in ah, fitsa kisil ciang an tawng hon a sam ciang kong taite tai ro, Kharo wa, Norma Road le Kharo kikal ah accident na se mahmah ciang, wai bawlung tual lamah pat phei in ah, tua teng, tua hi kei le bel minute 10 bang bel lap diam, tung dia ci sam. Tuate pawl exception ci se di ve. Chon chiat. Tua lo a pen, nai 2 lap sensen dia. Hun man ding thupi hi. 2024 kum hun i man le pen tua pen picinna kal khat i ta hi. Amen. Hanciam nget ding hiang. Meeting nei ciang ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh ah hun man sawm nget ding hiang. Tenin gen khin ang Sunday school ah zong hun man sawm ding hiang. Vai khat peuhpeuh hun man sawm sitset ding. A hun lap a min sian pia sitset ding. Tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah kisin ngiat ding, hanciam ngiat ding hiang ci gen nuam hiang. Nung nipi a i gen mah bangin ah tukum pen i zawh nai loh sikkeu ka zat. Zani in ah nek gen nong ci phial zongin ah, Papa Mungte innkuan in ah inn thunget hong sam in ah, sikkeu le sikkeu ka mehtui hawpna, sikkeu a lian pian, a tom pian, thum hong pia lian in ah, kei zong pen thu duh kai phial zong ka khuadakdak leh siate le upate mawng sap naupang om lo. Thum in zang lo. Sikkeu mehtui suahna tawh ne. Mehtui suahna tawh buh ne. Meh ne. Zasan suak lai. Henzu suak lai. Inntek teng bel kicing ang koihsak phitphet. Laidal tawh, hakawm holna tawh. Se ve. A hiang zang lo se. Picing nai lo ei. Amen. Picing ding hiang. Picing ding hiang. Te naute, picin kum i kisin nget ding hiang. Mite in maw i standard, zia nu zia pa picing maw picing lo ci hong en nangin ah, tun a sawt lo a sia nu in ah sikeu zat ka zat dan khong hong hilh lai le ut kai ve maw ken. Tua pen thupi hi, picinna kalkhat hi. Zi pai hi hang, zi pai tak ciangin ah gentehna ken zia mohla, i hua sungah bela, singgah la, zatui la, a chuzi la, a chuzi pen kisik pian ka cianga koih kik nuam. Ka koih kik nop le ka lakna ka koih kik dih hi ve. Ua dry food khawngah, grocery store khawngah, room temperature khawng na koih leh na chuzi lak pen kisia thei hi ve. Aina, picin kum ah maw, i khel kik nop le i van lakna munah koih kik ding hi hang. A telsiam den Topan thupha hong pia hen. Lengsawn, lengsawn tawh zi kai den hi ve. Lengsawn. Please return card here. Hih lengsawn pen hih lai-ah hong puak kik in ci lai kisuang ahi ve. Ei pen lengsawn pen sawnsam in ah i mawtaw ngei khong koih phei ziau maw taw. Tua pen khawl lo cia, brake la om sam lo cia, kikhuk, kikhuk, kikhuk in ah i ngei a mawtaw khat phul vat ei pen a maw khi cia taisan lai vat a. Zomite tua sungah pha nawn lo ding hi hang. Picing ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Nguai dai luai kha vei khut beng zia phot dih ni. Picin kum. Picin kum. Mipi omna limlim ah biakpiakna ahi zongin ah vai paina khat peuhpeuh i neih, appointment i paina ahi zongin ah i pai tak ciangin ah i gil khawng kial pian le, ahih kei leh i sung khawng hat kei pian le i kam khawng na na nam vauvau thei ve. Ai na. I kam khawng na nam vauvau thei ve. Tun pawlkhat tai bang kikhop tuak nai lo nam pian ta dei ve maw. Tua hi cia sawk khiankhian dih in ah, chuchian, suaklu, candy, la khiankhian, muam khiankhian ding. Kuamah musak vel lo ding. Nang i zah, na leitungah kimawlmawlsak ding, kimawlmawlsak ding. Tua leh den ciang mi tawh na kio ciang na kam nam nawn lo ding. PK bel khai lo ding maw. Neu lai dan a PK khai in a bang tungah bel in a den ciang ciah ciah la kik khai le leu ci dan te pawl. Tate pawl hun in a lo. Amen. Tua ahih manin a PK bel lem lo. Candy kisam ahi ve. Candy, suaklu, muamkhum, chuchian. I deih bangbang maw. Tho khat pek nih khawng man hi ven. Tang 100, tang 50 bang hi ven. Nipi ni kikhop ciang tang 3 bang pu ve ni na ai kei la val mai puak zaw le. I ngei khawng a tute khawng maw. A nam vauvau le lawm. Ci pian le ci nuam mahmah le lei ve maw. Pa e, pa e, man ni dang khat ngen thei zel ve na. Siapan pen appointment pai tak ciang PK hawm le bel. A zan taka i peng nawn na teng na kam nai lo hi vak e ci na mata. Tu me tu da om nawn sam khang e. 2024 kum pen. Ute naute, tuni na upna tawh pulak ngiat hang e. Upna tawh pulak ngiat hang e. Picin kum ahih manin Jesu Honpa le Topa sang vive hi napi hangin ah, sang khin napi hangin ah. Tu kum pen Jesu a sang nai lote thu khat a sang khinsa peuhmah zu i ngawl kum hi ta hen. Zu i ngawl kum hi ta hen. Zu i ngawl zaw kum hi ta hen. Phe i tan zaw kum hi ta hen. Phe i tan zaw kum hi ta hen. Kunpawng khaini sat i gawl zaw kum hi ta hen. No na theih lo a kong neh pian nangawn uh pen nam citaka nam hi ven. La na heh keu na siapa lai nong etsak dia cina tua a lai i lawn bek nangawn nam ngam mang ve bang ci. Tua i cia lem tak lo hei ve. Tua ka gen pen bel a kisungsuan i om le bel ai zong hi pah lele na maw. Deihsakna tawh kigen hi. Tu kum pen a bei petpet kum hi ta hen. Amen. Topan thupha hong pia in ah, ya, i security camera bang khan khempeuh a kikoih hi in ah. Ken meh ka phone tawh en thei kai ve. Ai a, en man den sam keng e. En man den peuhmah lo. Tua pen a en den ding sa in a pawlkhatte bang pen ci na. Kei bel hong zak tak kei maw. Ka lung bel dam mahmah. Ahi hang kei maw, kei zong mihing hi leleng. Tua zah leng a zahtak kihtak ding hi kei. Ahi hang Pasian in hong mu ngingei ahih lam pen phawk le hang maw. Thei mah ve hong mangngilh kha zel. Mangngilh kha zel. Khatvei bang an buk a nupi nih le thum in a lai dawh tawh na tuni na ken biakinn zum khat pan en ngingei mata. Biakinn zum khat pan en ngingei. Nungak tangvalte bang zong pen mun khat a kicheng ahi ve, kicheng na bel thei lo. Thei mai a gen lo ding. A mi zong thei. Ken zum khat pan a en ngingei. Tua tak ciang, ei, piang kei ci-in a inn tung tawh a kikalh den ahi tua kipan. Kawlte in a mi sura malawng khen tai a le a cih dan. Pawlkhatte in a siapa tawh kineisak a ci hiauhiau zong za kai ve maw. Kineisak peuhmah lo. Za hiauhiau kai ve. Siapa inn tung tawh kalh den thapai ci-in a. I naute i tate i luat man maw, i luat man hi. Hong kingai un, hong kiteng un, lungdam lua hiang. Ahi zongin ah kiten ma peuhmah nong khelh loh dih uh. Hong deihsakna tawh camera bang kikoih phitphet ahi ve. I theih leh inn bangah kihel ding, no inn bang kihel dingin ah. Nute pate mai mah kihel lo ding. Maw tunai khangnote bel zong maizum khol kei e. Nute pate ompipi khawngah zong zawl thu khawng gen ngam lel maw, tu hun a ten maw. Tua inn ah na kihel zaw in ah biakinn ah na kiho simsim lo ding, na kivau simsim lo ding maw taw. Camera pan hong mu ngingei hing ci tua gen nuam hiang e. Tua ahih manin ah Pasian in hong mu hi. Tua ahih manin tu kum picin kum ah i kihel dan zong siam ding hiam? Lai Siangtho ah lut ni in ah, Hebrew a lian 6 a neu 1 pan 2 vekpi in simkhawm nuam hang ei. Hebrew a lian 6 a neu 1 pan 2. Tua pen bel picinna leitung thu introduction hi vak in amah hun zui in ah gen toto ni in ah. No zong tua zong hel lecin na ci le zong gen lecin mata tua zong zom toto ni in ah kei a kipan i hanciam ding thu a gen hi hang ei. I muh le simkhawm ni. Tua ahih manin Khrih thu a kipat cilna lelte nusia in a thuthuk zawte ngaihsun in nei ni. Bangmah in a kimang lo nasepnate nusiat ding, Pasian upna thu, tuiphumna le khutngakna thu, misite thawhkikna le tawntung gimthuakna cih thute gen pha sansan nawn kei ni. Eite mainawt ni. Khutbetna tawh Topa kammal muak zaw ia ni. Tua i gengente pen the fundamental, I get the basics of faith. Upna i a foundation, a bulpi, a thupi pen la hi in ah, a tawdap penpente. Leitung pilna bang le tan 10 laivuanna, high school diploma lian ahi. Tua ahih manin tuni Hebrew a lian 6 a neu 1 pan 2 a genna bang hiam cih leh, Khrih thu a kipat cilna lelte nusia in. Khrih thu a kipat cilna lelte nusia in. Tapidaw i suah zawh, Khristian i suah zawh, i pianthak zawh kum bangzah hiam aw hi ta in ah, Bethlehem khua thu teng gengen lum lel lai. Cih pen vantung nopsakna tokhom nusia in ah ci ahi zongin ah, Johan sungah gen ahi, tua thu mihing suak a eite sungah om a kipat cilna hi. Johan ah Piancil lian 1 a neu 2-na, van le lei Pasian a piansak tungin ah, lei maitai, lei maitang tungah Kha Siangtho huih bangin nung a, cihte. piansak a kipat cilna thu. Tuate pen bang ci? Nusia ding ci. Nusia ding. Nusia ding. Ok. Tan 9 tan 10 lai khat. Inertia. Inertia kikum ni. Newton's law. First law, second law, third law. Newton i first law pen bang hiam cih leh, leitungah na khat peuhpeuh pen hih bangin i koih a, a pualam panin ah tha a lut kei leh hih bangin om ngitnget hi. အရာဝတ္ထုတစ်ခုပေါ်သို့ ပြင်ပသက်ရောက်မှုမရှိလျှင် ထိုအရာဝတ္ထုတစ်ခုသည် ထိုနည်းအတိုင်း တည်ရှိနေ။ Mangpau in a khat in kam let le cun maw. Tua pen Newton's law ahi ve. Newton's second law pen na khat a om in ah, hih tungah khat, a khat, force khat a om leh kikhin hi ci. Newton's second law. Newton's third law pen bang hiam cih leh, Newton pen amah sum hau khol lo ahi ve. A nu in ah sang sum piaksak zo lo ahi ciangin, sang kah zo lo leh sang sum kisik. Mai mialpi a sang pai in ah, sang a tun mah a heh suak lo ahi ciang, theksa a tup leh a khut na hi ci. A khut na. A khut a nat tak ciang, aw, hih ka tupna tha tawh a kikim lian tha dang khat in hih ka tha pen reaction တန်ပြန်တုံ့ပြန်မှု om ahih manin ka khut a na hi ta ve ci-in ah Newton's third law hong piang ahi ve. Tuate pen a ci khan ahi ve. Ci khan. Tun tua Newton's law tawh kisai in ah mite in ah crane khawng hih ta hi. A tuamtuam khawng. Lum le ci ta, lum le ci. Hi zihziah ta. Mataw. A nu miubung pen atomic bomb kici in ah, atom. Atom i cih pen bang? Molecule sa neu zaw in ah, atom i cih pen i lungsim ah i ngaihsut tawp a neu penpen. Ei Zomite a neu penpen pen ngul hik ciltang cia ci. Neu mahmah, tua ngul hik cia i cih pen nam thum ah kikhen in ah, proton, electron, neutron ci in ah. Tua basic tua ci khan a, atomic bomb, nuclear. Tun US te in ah nuclear bomb tampi tak nei ve. Japan ah Hiroshima khuapi sungah America te i bomb a khiat pen, Japan te pen tuni ciang dong mah nausuakte pen bang ci a, a poi, a pau thei lo, khut le khe cim kim lo, cia zong tuamtuam suak. Tua pen bang pan hong pai hi a? Atomic bomb hang ahi ve. Tua kipatna ci khanpi pen atom. Atom a neu penpen a ngaihsut pen thum ah na khen in ah, then again, proton, electron le neutron na ci hi. Tua ahih manin tun ciang tua atom thu gengen nawn kei un a, a nu miubung US te in ah bangzah nei, Russian bangzah nei, North Korean bangzah nei, Pakistan bangzah nei. Leitungah veto aana a neite pen a nu miubung a neite. Tua dan mah in ah Jesu Khazih thu a kipat cil lelte nusia un. Gen ding cih pen bel a ci khan a tuak den thapai. A thuthuk zawte ngaihsut in nei ni. Te naute, 2024 kum maw, kha thu a leng ding hi hang. Kha thu a leng ding hi hang. Jesu suahna thu, van le lei piansakna thu, Jesu hong gupkhiatna thu, i zakzak, i theihtheihsa, i nuntakpihsa, Honpa le Topa i sang tui kiphum zawh kum bang a pha ta. 2024 kum pen Kha Siangtho sathau nilna a za nih a za thum in eh i neih kum hong suak ta hen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Siate zong pen kum dang bang lo in ah, tu kum pen bel a sermon uh pen hong nil mahmah ding. Khut bengna tawh muaksak ziahziah un. Sermon hong nil theih nadinga no zong a zah tampi a thu nong ngetsak kul leuleu hi. Amen. Nidang in ah kal khat in khat vei nong phawk le tu nih vei thum vei nong phawk kul hi ta hi. Tua hi vekpi a di lem pah ding maw. Topa in telsiamsak ta hen. Hosea, kamsang Hosea tungah Pasian in a theihsakna in bang hiam cih leh, a santak biakpiakna in a bang hiam cih leh, Gentile mite dana thu sau veipi ngen ding, a ngetsa teng lum letlet, lum letlet ding. Ahih kei leh la pen nidanga dawng khat sa in ah, tu-in ah dawng nih, dawng thum, dawng nga bang sa ding. Nidang in ah nai khat thu ngen, tu-in nai nih bang ngen ding. Nidanga ka gen ngam loh tu-in hong gen mai ning in ah. Pa Kap Mung bang nidanga lawp mahmah in ah, worship nai lang, nai khat dek hong makaih in ah, tua khit ciangin solo hong sa lailai. Aman pen solo ka sak kei leh Pasian phat in ah kingaihsun keng ci lai. Hon ve den, nai khat bang en aw heu liang a phat khit a ci. Mihingte ngaihsun ai. Sia hi, hoih kei ci khang. Ahi zong a santak biakpiakna pen i lungsim khempeuh tawh Topa lunggulhna, kiniamkhiat a Topa maipha zonna in ah, tua in ah santak biakpiakna hi. I thunget sau ding, sut ci zunzun ding ci om lo hi. Tun tu laitak zingsang nai 8 le lang in ah Sia Cin Cin le Israel Phuaihte ci mai nin maw. ZCC Columbus Israel Phuaih nei hi ve. Kua teng hiam cih leh Sia Cin Cin tawh, Lia Uai Pi Bi tawh, Lia Uai Sen tawh, Tang Tung Pi tawh, Tang Khual Tawng tawh, Khup Khai zong e, Tang Khup Khai tawh guk. Amau zingsang nai 8 le lang in ah, zingsang nai 8 le lang in ah Pastor John Hagee Church, USA biakinn lianpen ah kikhawm uh hi. Nunga ko innkuan, ka conference kahna uh maw. Pastor John Hagee pawlpi Cornerstone Church tangthu gen dih hiam. Tuma kum bangzah lai hiam aw, charismatic movement a cih, Kha Siangtho nasepna, Kha nasepna tawh a uang mahmah pawl ci leng kikhial lo. Kha nasepna tawh biakpiakna pia ziahziah ci ta, kiual kei, kilumlet kei, leitawn kei. Nuam a sa mahmah hi. Tuna website en le cun, The Cornerstone Church, non-denominational church. Amen. Geigen ah min pua nawn lo. Nidang a pen Pentecostal bek hi lo. Pentecostal tungah charismatic movement a cih, Kha nasepna tawh deih takah a kalsuan. Chairman cih khong kisam lo. Kha nasepna tawh. Zomite pau leh tai kua val le val hen. Bang e, bui khua lai lo bang ci pak le. Al khua va a ham le ham e ci kha di maw. Al khua lai hi kei deuh maw. Tua na gen dah lian uh hi e. Amau pen nai 4 nai 5 nuam a sa mahmah pawlpi ahi ve. Vokte kan ci mai ang ci dai khoi vak e. Tun pen, The Cornerstone Church pen thupi lua. Program lah cing taka om in ah, nai 1 le lang a program khempeuh zo lian hi. Nai 1 le lang su zo sitset, program lah tam ci taka tam. Nung dia kong ngen pastor pan uh call to worship hong makai lian. Kei bang, ui, hi, kei bang ciang. Bang hun ciang kai ta maw. Hang a luai ta hi ve. Khatna amah dan a la siam lo, amah dan a mi biak thei lo hi pah phot hi da. Ai a. Tua dan mah khuaiza zong lah nasia lua. Nasia lua hi mai. Korea, Doctor Jung Ki Chu te biakinn a zom hi mai, khuaiza nasia mahmah. Nai khat le lang sungah program man lian. E maw, tua na tua dan nuaknuak te om lo. A taktak ngaihsun leng maw, Lai Siangtho tawh kituak hi. Lai Siangtho tawh kituak hi. Ei a kipan nai nih bang sawt pian le pen, nung i kum thak ni le lungdam bawl ni in ah nai thum bang sawt in ah, ei a tawpna lam ante bel khua phawk kha nge, dungdung dangdang sa. Cia, Pa Mang San in makaih in ah, ya worship team te nuamsa mahmah. A hiang nai nih khit tak ciang bei, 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 a langval bang bei. Tua ahih manin ah tua zong ngaihsut huai veve. Tua ahih manin picin kum cihna, picin kum cihna. Nidangah i pu i pate i Laikhua val le val hen cihte pawl pen picing ngaihsutna hi khol lo ve. Picing ngaihsutna hi khol lo. Tua ahih manin a santak biakpiakna pen i cih pen bang i lungsim khempeuh. La bang i sak ciang maw, dawng li dawng nga bang worship leader te nong teel in ah, a taktak a la dawng khempeuh in hong sukha tuan lo hi. Dawng khat maw dawng nih in pen sukha in ah, aw, den hong pan kik le ut siang i cih zong om hi. Tua pen kei sa mau tel zaw in cin ah. Tua ahih manin ah biakpiakna i cih pen picing biakpiakna zong kisam mahmah hi. Ei kum 40 tung sian nop i sakte ang, i naupangte pen bel hun sau ve sa lo ta hi ciang a, a phone uh khoih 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 i cih pen a dang hi lo in ah. Ei kikal a gap om thei mah. Tua ahih manin Lai Siangtho tawh kituak hi, picing biakpiakna i cih pen a hun man lian a kipan deih taka phat ziahziah, sa ziahziah, i ut le leituan, i ut le lam. 2024 kum pen worship leader te in ah, ei, pai vo, pai vo, a mai a, cih kul lo. Worship leader teng din le ei pen delh pah ziahziah ding hi. Amen. I sung pan a kisap bek ciang mai pai cih dante pawl bel khantohna hi lo. Picinna hi lo. Tua ahih manin ah, tu-in ah worship hun hi ei cih leh mai ah kidelh ziahziah ding hi hang. Tua gen nuam hi hang. Bangmah in a kimang lo nasepna nusiat ding, Pasian upna thu, tuiphumna le khutngakna thu, misite thawhkikna le tawntung gimthuakna cih thute gen pha sansan nawn kei ni. Te naute, tun ciangin a mi pawlkhat ten ah, oi, biakpiakna khawng zong Sani ni mah hi zaw hiam aw, Taneng Kanui ni mah hi zaw hiam aw cihte pawl. Tuiphumna khawng zong, koi bang na hi zaw hiam aw ci-in ah, online khawng kinak sel mahmah mah tawh. Daniel le a lawmte Jerusalem panin ah Babylon khua ah taitulna ah saltangin om sungin ah Daniel in ni khat in ah thum vei ta thu ngen hi. Kal khat in ah 21 vei thu ngen hi. Tua ahih manin Topan lamsang hi, ute naute. Ei bel Nipi ni le Sani ni koi zaw hi tam ci buai lai. Tuiphum dan koi dan hi tam buai lai. Gupna kitan tam, kitan kei tam ci buai lai. Tua ahih manin ah tuate tawh bang ci a, na gen pha sansan nawn kei un. En pha sansan nawn lo ding. Tua ahih manin ah kei pen bel, tua dan, tua dan, ci dan te pawl bel gen pha sansan nawn lo ding. Telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Picin kum ah tuate pen kheng in ah Kha Siangtho makaihna tawh, Kha Siangtho lamlahna tawh i lentoh kum ding ahi hi. Hi hun zong sau ta in ah, hih bel nai nih bang ka gen zong a man kei vak in ah, a tawpna ah nung deuh a Facebook ah ka suahsak Late nambat 37 tang 5-na. President Donald Trump in ah mengkhon a gen a, Korean nihna a cih ding pen ama na gen kha lo ahih ciangin mi tampi tak, i lawmpa bel Lai Siangtho tam vei lem kei vak ei ci. Biakinn tam vei tung kei vak ei ci. Life khahte na nei ni in ah sum bawm lai in ah 20 lai, dal 6 dal 7 khawng kai kheh vat in tua pen a vek a khia lo in ah simsim lai tu tak ciang dal bang e maw kheh vat ai ve. U Trump in maw. Leitunga mihau a minthang America hau mahmah khat hi. Ka gen nop thu in ah Tapidaw i suah zawh kum bangzah hiam hi ta in ah, Late a lian 37 a neu 5 khawng i cih khak le bel mi in bel, Lai Siangtho tam vei lem nai kei vak hi. Late ci ni leh, Late number 37, tang 5-na. Sim ni ne. Topa tungah, Topa tungah na vaite ngap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. 2024 kum peuhmah in ah Late a lian 37 cih za nawn lo ding hiam? Late number 37, tang 5-na. Topa tungah na vaite ngap in. 2024 kum in ah i vaite khempeuh Topa tungah i ap kum hi ta hen. Khutbetna tawh Topa kammal muang ding hiang. Topa tung ap ding cih ciangin ah Facebook ah ap nawn lo ding. I Facebook a tun lawn mang zel i ciangin lem het lo ve, Lai Siangtho tawh kitukal a nungta din. Tu zan pen a pasal tawh kitawng ai ciangin Facebook a lawn to. A vengnu tawh kikamtam ai ciang Facebook a lawn to. A nasepna senpi lo, a naseppite tawh kitawng ai ciang Facebook a lawn to. Inn lam pana thu tuamtuam lai ciang Facebook a lawn to, na khempeuh Facebook ap. Facebook zong gik lo mahmah ta inteh. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci a, Topa tungah na vai teng ap in. Na heh uh la heh mai un a. Facebook a lawn to i om lai le bel nguai kici mai ta leng hi ven tawh. Sam kei ni mah tawh Facebook va ei personal hi na ut bangmah i khah thei la le. Cih khuan om lo ve. Ahi hang Lai Siangtho in ah Topa tungah na vai teng ap in ci ahih manin. Tua pen lungkhamna le lungkim lohna hi. Pawlkhatte leuleu a lungdamna khempeuh Facebook ap leuleu. Facebook ap leuleu. Sia pawlkhatte bang pen, ei sung bang a pen zia ka altar call sam in a zia manzai a buai kei mah tawh. ZCC Columbus pan khamangthang tua sa, a ki-ap khempeuh khamangthang i pahpah le bel tawm lo khat ei maw. Popular nuam. Pastor te man i kigen pah kei lo mah, evangelist te a taktak thu um mi khempeuh ten i Pasian nasepna, i hihna, Pasian i hong zatna, Kha Siangtho letsong in Pasian hong pia mah hi, na thungetna hang mi bang le hong a dam kha mah inteh, mi tungah Pasian thu na genpih manin ah Jesu Honpa le Topa in sang in kikhel kha mah inteh. Lungdam hiang. Topa tung lungdam ko ding hiang. Facebook tungah lungdam ko lo ding hiang. Tua bangah Facebook i tun tak ciangin ah Pasian in hong zang nawn lo thei vua lau ahi ve. Pasian i zat lo khawng i suak zanzan ding pam mai hi. Gentehna mite in ah, aw, sia aw, siama aw, ahih kei leh u aw, lawm aw. Tua lai-ah lawhcing mahmah ci zaw veng hong share dih ve a cih leh thu tuam khat. Ei tua hi lo in ah kikhop bang man nai lo, leitung bup a khah a lawn phei om thei mawk hi. Tua ahih manin 2024 kum pen te naute i vai teng khempeuh Topa tung ap ding hiang. Facebook tung ap nawn lo ding hiang. Topa in hong zang semsem ding hi. Topa in hong zang nuam ngiat hi. Nang le kei Topa in hong zat nop pen hampha kisa mahmah hi te naute. Hampha kisa mahmah hi. Ei zang nuam kei leh zat sawm kei leh zat thei ding na tam lua. Na tam lua. Tua ahih manin ah sauveipi leitung i nuntak sung tawntung ah Topa i zat dingte hih ding pen lunghuluai sa mahmah hi. Tun tak ciang maw, pastor tampi tak, evangelist tampi tak, ahih kei leh thu um mi tampi tak, Kha Siangtho letsong tampi tak tuamtuam ngah khin napi in, ngah ngei khin napi in, Pasian a zat not loh mi pawlkhat om ta hi. A hang tuamtuam tawh kiselna, kiphatsakna, kiletsakna, minthan nop loh, nuatna cih khawng ahi zong, den a i cih dan mah in ah, aw, share tampi tak ngah nuam, like tampi tak ngah nuam, follow tampi tak ngah nuam in ah, tua dan in ah kipaikhial kha hi. Tua ahih manin ah Topa tung ap ding hang a, Facebook tung ap lo ding hi hang. Pasian minthanna i tawntung ta hen. I vekpi in dingto ni in ah, a sangna lam ka kahto hi cih worship team ten hong huh in ah, hong huh un la. Te naute, 2024 kum pen khat veivei special deuh ahi kei nak leh zong nai 4 tam kan lo ding hi hang. Amen. Nai 2 lap sese ding, nai 4 tam kan lo ding. Tua pen thupi mahmah hi, picinna hi. Tua pen phatna biakpiakna la sakhawm in ah, tuni in ah a sangna lam ka kahto ding hi. Sangna lam kahto ding hi. Jesu mitsuan in Khazih sungah picinna lam ka manawh ding hi, ci-in ah tuni in ah phatna nei khawm ni. Misiangte la upna tawh keimah in ka sa. Mah in ka sa. Thal in hong kap a, pan thal in hong kap a. Ka sang zaw nuam hi, hi leitung sang. Hi leitung sang. Topa aw, tomto inla, ka mu ngei nai lo vansanga, upna tawh dingto sak in, a sang zaw a hong suan to. A sang pen dong ka kah nuam hi. A sang pen dong ka kah nuam hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. Vantung ka mu dong Topa aw. Vantung ka mu dong Topa aw. A sang zaw a hong pi to. Topa aw, Lungdam ung ei. Tuni in ah na kammal tawh a thakin ah nong hopih a, Topa, ka neih uh Khazih sungah picin nuntakna lamah a sangzaw a kahto kal khat a suanto ding mimal khat ciat siam ta in. Leitung thu, kha thu ah naungek bang hi nawn loin, nawizute teptep nawn loin ah, antak a ne kim ciat ding mimal khat ciat hong siam ta in. Kote hihna tungtawnin ah Khazih lim le mel sunin Khazih gam a tangzai semsem dingin ah ZCC Columbus pawlpi mimal khat ciat picinna lamah ma hong nawttosak ngiat ta in. Mihing tha tawh zo lo ding uh, Kha Siangtho in ah nisimin hong tonpih den ta in. Tuni kikhawm in ah neihval lamval hi loin ah, a beisa kum 2023 kum sung tawntung cidam takin ah na kep na zawhpihnate hangin ah, damna mangpipa Jehovah Rapha nang tung lungdam kohna in pawlpi mite nitak ankuang hong lui hi. Ka nek ka dawn uh ciangin ah cidamna, ludamna, thahatna le nangmah na ka sep zawh semsem nading uh le pawlpi sungah ki-itna, kithutuahna khan semsem in, khut khat tawi khe khat khai bangin ah picinna lamah ka kalsuan zawh, ma ka nawt zawh toto nading hong suaksak ta in. I Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna tonpihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.